Kõik algas aastal 1843. Oli külm novembriöö väikeses Saksa linnas Eislebenis. Valvur tegi oma viimast ringi enne südaööd. Kõikides majades olid tuled kustutatud, kuid Hans ja Margareete Lutheri majas põles veel väike küünal. Neile oli sündinud poeg. Tema nimeks saagu Martin. Aastad möödusid. Nüüd on Martin juba viiene ja läheb õppima. Koolide on pikk ja külmadel talvepäevadel viiakse teda kooli. Tema vanemad ootavad, et Martinist saaks edukas mees. Martin käib 11 aastat koolis Mansfeldis, Magdeburgis ja Eisenachis ning oskab ladusalt lugeda, kirjutada ja rääkida ladina keelt. Vaid vähesed said sellega hakkama. Kirikutes jutustati ainult ladina keeles, kuigi paljud seda ei osanud. Ka piibel oli ladina keeles. Nüüd on 1501. aasta kevad. Selge sinine taevas laiub üle Erfurti kirikutornide. Erfurt on tuntud paljude kirikute poolest. Siin linnas õpib Martin Luther ka ülikoolis. Tema isa tahab, et Martinist saaks advokaat. Tol ajal käisid paljud inimesed kirikus, kuid tundsid ikkagi hirmu põrgu ees. Keegi ei rääkinud neile, kuidas sellest hirmust vabaneda, saada päästetud ja kunagi jõuda taevasesse kodusse. Martin mõtiskles palju selle üle. Mida peab inimene tegema, et pääseda kunagi taevasse? Nüüd on 1505. aasta suvi. Martin on pärast vanemate külastamist tagasi teel Erfurti. Teekond on pikk ja tal on küllaldaselt aega mõtiskleda. Kuna Martin oskas ladina keelt, siis sai ta aru, mida jutustati kirikus ja mida räägib piibel. Mida tegelikult kirikus õpetatakse? Seda, et inimene sünnib, vananeb ja sureb, siis karistab Jumal teda kõikide pahategude eest, mida ta on korda saatnud. Olles sügavalt mõttes, ei pane Martin tähele, et taevas pimeneb. Martin jäi kohutava äikese tormi kätte. Meeleheitlikult otsib ta varju, kuid ei leia kusagilt. Oomu Jumal, ma olen pattu teinud. Sina oled püha, aga mina ei ole olnud sulle meelepärane. Jumal, ole mulle armuline. Kui nüüd ellu jään, lähen ma kloostrisse ja hakkan mungaks. Martini vanemad on šokeeritud. Tema sõbrad püüavad teda ümber veenda, kuid Martin ei loobu oma tõotusest. Mõne nädala pärast on ta augustiinlaste kloostris Erfurtis. Enne mungaks pühitsemist peab ta läbima prooviaja. Munk peab loobuma oma varast, kinni pidama klooster seadustest ja tal pole lubatud abielluda. Kuna Martin järgib reegleid täpselt, siis teeb ta läbi ka katseaja. Varahommikuti palvetab ta kloostri kirikus. Sellele järgneb missa. Ja nii kordub see päevast päeva. Martin paastub regulaarselt. Ometi on ta süda kurb ja rahutu. Tundub, et minust ei saagi paremat inimest. Ma elan ikka halba elu ja mõtlen halbu mõtteid. Kuid Jumal on õiglane, kes peab mind selle eest karistama. Oh, kui Jumal ometi ei oleks nii õiglane ja püha. Meeleheitel Martin palvetab oma kongi külmal põrandal. Kloostri raamatukogust leiab Martin raamatuid, mis juhtisid ta kurvad mõtted mujale. Siin on väärtuslikke raamatuid kirikuisadelt ja ladinakeelne piibel, Jumala sõna. Nüüd on Martin rõõmus, et õppis koolis ladina keelt. Ta hakkab pühakirja salmide kaupa pähe õppima. Kui üldse on vastus minu küsimustele, siis on see selles raamatus. Martin uurib hoolega pühakirja ja saab palju targemaks. Ühel päeval kutsutakse ta kloostri ülema juurde. Vend Martin, sind saadetakse Wittenbergi ülikooli professoriks.
Wittenbergis töötab Martin tõsiselt. Ta uurib piiblit ja peab loenguid sellest erakordsest raamatust. Sageli loeb ta hilisööni ja valmistub loenguteks. Martin süveneb Pauluse kirja Rooma kristlastele. Siin on öeldud, sest Jumala õigus on ilmunud evangeeliumis usust usku, nii nagu on kirjutatud, aga õige jääb usust elama. Roomlastele 1, salm 17. Siin räägitakse jälle Jumala õigusest. Korraga mõistab Martin, mida see tähendab. Evangeelium räägib meile Jumala õigusest, mida Jumal pakub tasuta. See on tõde. Mina olen patune ja pean seetõttu kandma karistust. Jumala poeg Jeesus kannatas ja suri ristil ka minu pattude eest. Jumal ei taha mind karistada, vaid anda mulle oma õiguse kingituseks ja mõista mind õigeks. See kõik toimub uskumise kaudu Jeesusesse, kes ütles, kes minusse usub, see elab isegi kui ta sureb. Johannese 11 ja salm 25. Martin Luther on südamepõhjani õnnelik, kui ta lõpuks mõistab tähtsat Jumala sõnumit. Pärast seda tähtsat avastust kutsub ta õpetatud mehed selle üle arutlema. Seejärel kirjutab Luther 95 teesi. Ta kinnitab need Wittenbergi lossikiriku uksele. See oli tollajal kombeks. Martin Lutheri 95 teesi äratasid üldist tähelepanu ja koguneti neid uurima. Vaadake, doktor Luther on midagi kiriku uksele kinnitanud ja see on ladina keeles. Mida on siia kirjutatud? Kas keegi võiks selle saksa keelde tõlkida? Lase ma proovin. Tõeliselt kahetseval kristlasel on õigus vabaneda karistusest ja süüst. Mida see tähendab? Luther ütleb, et Jumal andestab meile oma armu läbi, mitte aga kirikule raha annetades. Martin Lutheri 95 teesi tõlgitakse, trükitakse ja levitatakse kahe nädala jooksul üle kogu Saksamaa. Paljud kirikuisad ei nõustunud Lutheri seisukohtadega, mis peab kirikuõpetust ekslikuks. Tal kästi oma teesides taganeda, kuid siis olid need juba laialt levinud. Neid loeti huviga, nii nagu ka teisi Martin Lutheri teoseid. On 1521. aasta kevad, ja Martini juurde tuleb sõnumitooja. Doktor Luther, mul on tähtis teade keisrilt. Saksa keiser kutsub Lutheri Vormsi riigipäeva ette seletusi andma. Seal peab Martin esitama oma seisukohad. Nii lähebki Luther Vormsi, kuigi teab, et paljud soovivad tema surma. Kuid ta on kindel, et Jumal on temaga. Riigipäeval on esindatud kõik riigi mõjuvõimsad isikud. Luther kutsutakse keisri ette. Kõik tema seisukohad on kirja panduna laual. Keisri esindaja kuulab Lutheri üle. Doktor Martin Luther, kas teie olete nende tekstide autor? Jah, olen küll. Kas tunnistate, et teie seisukohad on ekslikud? See on põletav küsimus. Mida ta vastab? Martin palub aega, et järele mõelda. Keiser annab talle selleks ühe päeva. Siis ootab teda täpselt sama küsimus. Terve öö ei saa Martin und silma ja palvetab. Oo, mu Jumal, palun aita mul kindlalt seista sinu tõe eest. Ja Jumal annab Martinile julgust ja jõudu tema elu kõige raskemal päeval. Järgmisel päeval seisab Martin jällegi riigipäeva ees ja tunneb endal keisri esindaja vaenulike pilke. Mida sa teed? Kas sa taganed oma seisukohtadest? Mina usun Jumala sõna ja sellest ma ei tagane. Aidaku mind Jumal. Aamen. Keiser saab maru vihaseks ja Luther peab Vormsist lahkuma. Mitte kellelgi ei ole õigust abi osutada vastu hakkavale mungale.
Martin kuulutatakse lindpriiks, kuid Jumal kaitseb teda ja Martin varjab end vaenlaste eest Wartburgi linnuses. Siin elades kasutab Luther varjunime Junkur Jörg ja siin tõlgib ta Uue Testamendi 11 nädalaga saksa keelde. Nüüd saavad kõik sakslased lugeda evangeeliumi Jeesusest Kristusest. 12 aastat hiljem ilmub saksa keeles ka kogu piibel. Ja nüüd on sakslastele kätte saadav ka kogu piibel nende emakeeles. Martin Luther suri 1546. aastal. Tänase päevani on palju neid, kes mõistavad Jumala sõna nii nagu Luther. Ma ei ole ära teeninud eluaset taevas, kuid ma tean, et Jumal on andestanud minu patud, sest Jeesus maksis nende eest oma risti surmaga. Kuidas on sinuga? Ka sina võid selles kindel olla.